Mbuo corc maaih ziex diuc jauv gorngv taux mbuo nyei Iu-Mienh nyei leiz-fingx, cuotv mbuox nyei leiz-fingx naaiv nyei, mbuo corc zaah mv taux, zaah mv nzengc. Benx zuqc mbuo corc maaih Janx-Kaeqv deic-bung nyei, Zong-Guoqv deic-bung nyei Iu-Mienh naaic mv duqv daaih caux mbuo corng deix jauv. Jiex mingh norm ziangh hoc yiem maaih dauh kuv pong-youv, kuv fin-saeng, kuv nziaauc doic yiem Denmark, Nzeux Yunh Daqv. Mbuo maaih 30 dauh Iu-Mienh yiem Denmark hnangv. Yie hnamv daaih mbuo Iu-Mienh yiem naaiv ziex norm deic-bung yaac mv hiuv gorngv mbuo Iu-Mienh maaih biaux mingh yiem Denmark naaic. Yie oix tov ninh gorngv i joux gorngv ninh mbuo naaic gengh zoqc jiex wuov norm deic-bung nyei Iu-Mienh aqv. Mangc gaax gorngv mbuo hnangv haaix nor haih tengx nzipc duqv mbuo Iu-Mienh nyei guei-jei leiz-nyeic, mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem ninh mbuo nyei deic-bung aengx caux siou liouh yiem naaiv lungh ndiev. Tov meih gorngv dien bun yie mbuo muangx oc. Yie mbuo ga'maaih yie mbuo ganh hmuangv doic hnangv oc. Ih zanc naaiv daaih naaiv Denmark se maaih yie mbuo ganh hmuangv doic hnangv. Waac naaiv daaih aqc deix lorqc. Gu'nguaaz-fun yaac maaih mbuo ganh fu'jueiv mv haih gorngv benx aqv. Gu'nguaaz-fun naaiv daaih gauh ginx biv jiex, mv baac mbuo hnyouv naaiv daaih oix lorqc. Hnangv naaiv se ih hnoi, hnoi naaiv kungx mingh taux meih nziaauc liuz buangh liuz meih doix sou daaih fu'jueiv, mv baac yie daaih sieqv laai naaiv ninh corc gorngv hungx mienh waac nyei nor, ninh fu'jueiv ninh njaaux nyei nor, mv baac mangc gaax mbuo mv horpc guangc nzengc lorqc. Mbuo nyei waac, mbuo nyei hnyouv naaic horpc daaih oix zuqc haih nyei lorqc. Mv baac nduov yie mbuo se yangh saeng-jauv mi'aqv oc. Nduov mv baac nduov hnangv ih zanc mbuo gorngv nor, ih zanc muangx nyei mbuo nyei cingx wuov mbuo mv ปฏิบัติ aqv, mv baac mbuo se daaih mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic, mbuo nyei fingx zinh ndaangc hnangv haaix mbuo se oix zuqc hiuv nyei maah, oix zuqc hiuv daaih. Zanc naaiv mbuo daaih yie daaih cuotv seix daaih yaac hlo Viengv Jaan, aengx daaih nzuonx daaih yiem sunx hnangv, jiex daaih liuz mbuo mienh naaic jauv gengh caux mbuo mienh naaic mv duqv caux ziex, mbuo mienh nyei leiz-fingx, guei-jei leiz-nyeic naaic daaih hiuv duqv zoqc nyei oc. Mbuo nyei da'naaiv naaiv daaih fu'jueiv yaac ganh daaih mbuo ganh oix hoqc waac, ziex nyungc waac mbuo ganh oix zuqc hoqc daaih nor, mbuo mienh waac naaic daaih guangc zoqc daaih lorqc. Mv baac yie mbuo hmuangv doic ganh naaiv caux nyei domh mienh mbuo caux auv-jueiv caux muoz-doic naaiv, mienh waac mbuo daaih gorngv deix lorqc, lorqc zorc mbuo gorngv deix, mv baac gu'nguaaz-fun la'haaix naaiv daaih aqc deix lorqc. Ih zanc mingh zorqv sou nzuonx daaih hitv deix mangc พยายาม mbuo ganh fu'jueiv mbuo se njaaux duqv mingh haih gorngv deix mienh waac fai haaix nor, se naaiv daaih aqc lorqc. Yie mbuo daaih gengh yie mbuo ganh hmuangv doic hnangv lorqc. Yie mbuo ganh mbuo, yie mbuo maaih hienx muoz aengx caux yietc zungv dorng jaa nzengc mi'aqv, maaih gu'nguaaz-fun se nyei die mbuo yiem nyei oc. Ih yunh nauz hiuv lorqc, ih yunh nauz, ih yunh naaic nyei nauz naaic, ninh die ninh heuc ih yunh nyei dauh ong heuc ih jien ni. อาจารย์ meih อาจารย์ meih อาจารย์ hnangv. Aeqv, zeiz lorqc. Haih zanc aqv. Lauh haic mv buatc, nyei hnoi mingh gorngv buangh meih nor mv duqv buangh naaiv nor. Liuz hnyouv duqv buatc อาจารย์ aqv, duqv buatc meih oc. Fih hnangv nyei, fih hnangv. Ih zanc wuov yie mbuo ganh hmuangv doic gaax, yie mbuo nyei die nor mbuo maaih 22 dauh gu'nguaaz-fun, maaih juqv dauh faqv haic. Yie mbuo ganh hmuangv doic camv dauh deix lorqc, ih zanc yie mbuo ganh mienh yaac mv zien mienh nzengc oc, maaih deix janx-baeqc zorqv. Zanc yie wuov ninh maa naaic heuc wuov Ziepc Jien, ninh dauh ong naaic heuc Ih Jien nyei Ih Yunh. Yie mbuo zinh ndaangc yie mbuo domh mienh mbuo juangc nyei biauv yietc norm domh biauv cuotv daaih mienh. Longx hnyouv duqv haiz duqv buatc mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Wuov yie yaac daaih hnangv maiv zeiz mienh guai mienh, aengx mbuo yiem leih mienh daaih naaiv oix muangx oix hiuv mbuo mienh jauv lorqc, mv baac mv hiuv lorqc. Kaeqv muangx nyungc hnangv. อาจารย์ ฝากความคิดถึง meih daaih oc. Wuov ziepc guei. Oc, laengz zingh. Yie mv baac gorngv naaic gaax ninh oix zuqc ninh mv nangc, ninh butv daaih haa deix coi aengx lungh ndorm nziouv haic, jang mbuo เริ่ม naaiv yie mbuo naaiv 4 โมง oc, 4 โมง lungh ndorm zanc nor daaih. Mbuo taux ninh zien-zien hnangv gorngv ninh mv baac oix muangx lorqc. Mbuo taux meih maa oc, mbuo taux wuov ziepc. Ninh nor gauh hiuv duqv lorqc, gauh hiuv duqv camv deix, gauh haih wuov caux mbuo discuss, mv baac yie naaiv se gengh muangx nduqc nyungc hnangv lorqc. Laengz zingh. Yie laengz zingh oc, ih muonz naaiv oc, mbuo yaac hmuangx lauh deix aqv. Yie mangc gaax se gorngv mbuo maaih haaix nyungc nor mbuo daaih aengx lorz diqc norm siang-ji-hueix, diqc norm ziangh hoc mbuo daaih aengx buangh oc. Wuov, ih yuonh gorx, laengz zingh meih bieqc daaih ndau wuov taan deix cong-mengh bun mbuo mietc lunx mienh ziouc norm deic-bung Iu-fun Iu-faqv nziex ninh mbuo haih aengx haih dorh mingh corng liuz, aengx dorh mingh hnamv liuz, mbuo mangc gaax hnangv haaix nor ndau wuov haih nzipc duqv deix baav mv buoqv jauv-louc mingh nqa'haav hingv. Laengz zingh mbuo ziangh hoc, laengz zingh mbuo guangc jienv mbuo njormh jaax, aengx taux laengz zingh mbuo nyei yietc zungv taan mbuox nyei jauv-louc, tongx nimc taux mbuo nyei yietc zungv cong-mengh oc. Yietc zungv fih hnangv. Naaiv yaac mv maaih ziangh hoc bun mbuo nqaapv bun mienh muoz doic mbuo mangc yie fiev ziangx mv deix sou, mv deix zeiv oc. Ih muonz se mv deix fiev njiec mv deix mbuo se gorngv nzengc mi'aqv. Mv baac dinh hnoi mbuo maaih ziangh hoc haaix nyungc gorngv nor mbuo daaih aengx. Oc, nyungc mbuo aengx maaih haaix nyungc gorngv nyei fai oc? Bienh Wuonh Mengh, Bienh Wuonh Zou caux Bungx Zoih Nyuonh aac, mbuo yietc zungv fin-saeng aengx maaih haaix nyungc nyei fai mbuo, fai mbuo dingh nzengc mbuo naaiv aqv. Da'nqaang mingh wuov, Bungx Zoih Nyuonh wuov oc. Nqa'haav meih aengx maaih haaix nyungc jaa nyei fai, haaix norm dorngx aengx oix naaic nyei fai oc? Fai aav dangh liuz wuov Wuonh Mengh youz meih yiem ih zanc meih yiem jiex laangz haac? Maaih hnyouv, yie yiem naaiv mborqc mienh muoz-doic aengx jaa deix hnyouv fai oc. Yie yiem naaiv mborqc Sic Liem ndau wuov, yie daaih buangh dauh ninh mbuo, ninh ganh baac heuc ninh ganh zoux sai mienh lorqc. Ninh gorngv ninh mv duqv ndau wuov douc sai nor, mv baac ninh se gorngv ninh haih maaih lorngh mbuox nyei, maaih wuov nyungc nyei. Yie naaic gaax ninh nyei hnangv haaix mingh hnangv haaix daaih nor. Ninh gorngv ninh nyei lorngh mbuox ninh mv gaengh duqv, mv baac ninh haih zorqv duqv nyei. Hnangv gorngv ninh mv buatc dang, cietv fing dang fai daaih lorngh dang buoqv naaic ninh mv zoux, mv baac ninh haih duqv nyei weic zuqc wuov ninh mbuo naaic sipv mienv naaic ninh mbuo yiem sipv nor, ninh mbuo bueix jienv naaic bieqc yiem mingh sipv mienv naaic wuov nyungc wuov. Yie muangx liuz yie buatc mv nangc bieqc hnyouv, mv baac se ih hnoi yie taux ninh nyei dorngx daaih yie duqv caux ninh gorngv camv joux waac nyei. Liuz wuov ninh gorngv ninh mbuo ih zanc ninh mbuo heuc ninh mbuo benx siang-jauv, ninh mbuo heuc ninh mbuo zoux domh jauv nor orqc. Ninh gorngv mbuo hnangv mbuo mienh mv nyungc sipv mienv naaiv, naaiv benx ndau wuov buo muoz sieqv nyei sai-gorx, dongh ndau benx wuov mbuo sipv mienv nyungc mienv naaiv, ninh mbuo heuc wuov mbuo buo muoz nyei sieqv, buo muoz sieqv nyei ndau wuov sai-gorx mienh. Ninh mbuo naaic ninh mbuo heuc sai-gong nor, sai-gong nyei sai-gorx nor. Ndau wuov norm naaiv yie muangx daaih naaiv, yiem naaiv Janx-Taiv deic naaiv corc zeiz maaih mienh mv gaengh camv yangh diuh jauv, mv baac gorngv taux ninh mbuo, ninh mbuo gorngv hnangv gorngv ninh mbuo oix longc wuov buoqv lorngh mbuox caux ndau wuov taaix mbuox la'haaix deix naaic ninh mbuo mv baac oix zuqc maaih ninh mbuo nyei guaax dang mv baac yiem guaax nor. Yie mv nangc bieqc hnyouv norm dorngx, maaih qangx nor se aengx naaic ninh muonc deix. Yie naaic taux ninh mbuo gorngv hnangv naaic, ninh mbuo nyei zoux leiz zoux hnaiv naaic, ninh mbuo hnangv mbuo yietc gau Iu-Mienh wuov fai daix saeng-kuv, daix jai daaih sipv mienv orqc, sipv mienv daaih heuc mienv la'haaix daaih naaic, ninh mbuo maaih nyei fai? Ninh mbuo gorngv ninh mbuo naaic mv zoux aqv, nyungc naaic ninh mbuo mv zoux aqv. Ninh mbuo hnangv deix wuov mbenc liuz sic, mbenc liuz hnaiv naaic ninh mbuo bueix njiec mi'aqv, bieqc yiem mingh sipv mienv nor. Yie norm dorngx yie mv hiuv duqv haaix norm deic-bung fai haaix norm laangz maaih mv buoqv waac nyei fai, maaih mv buoqv jauv-louc nyei fai, se caux mbuo Iu-Mienh caux zei daaih dongh wuov nyungc Iu-Mienh nyei fai, yie mv nangc bieqc hnyouv norm dorngx hiuv duqv sai mienh camv dauh nor tov tengx porv deix. Naaiv se haaix nyungc jauv? Laengz zingh oc. Yie buatc wuov dauh muoc sieqv dorn wuov heuc ninh gorngv deix waac gaax, heuc yie gorngv yie orngv laanh meih heuc nyei mbuo heuc goiv fai haaix nyungc? Ndau wuov nyei zeiz nyei oc. Yie mv maaih nyungc gorngv lorqc, yie oix daaih hoqc zuotc mbuo nyei, oix daaih zuotc hnangv lorqc. Meih mbuo heuc haaix nyungc nor? Yie heuc Goiv Yunh. Yiem orngv laanh. Yie tov dau taux mv gorngv ninh mv douc sai, ninh gorngv ninh maaih lorngh mbuox nyei, m'deix nor yie mv haiz joux. Naaiv yie mbuo heuc zinh ndaangc maaih nyei deic-bung haiz maaih mienh nyei, mv baac gorngv yie mbuo heuc mingh douc dongh. Naaiv yie mbuo mv douc yangh sai, douc yiemh sai naaic. Yie mbuo deic-bung yaac haiz maaih jiex nyei douc, yie mbuo heuc douc yiemh dongh, douc yiemh sai cingx duqv lorngh mbuox daaih. M'deix naaic maaih nyei, yie haiz jiex deic-bung oc. Tov zuiz aengx da'nqaang mingh deix dien maaih, yie maaih pong youv ninh mbuo maiv bieqc daaih caux mbuo yiem naaiv deix, ninh mbuo oix hiuv duqv gorngv wuov cingx jang mbuo gorngv taux wuov douc sai duqv lorngh dongh ninh mbuo mv maaih fu'jueiv, ninh mbuo mv maaih ninh mbuo ganh nyei fu'jueiv, ninh mbuo haih hnangv haaix nor zoux haih duqv lorngh nyei fai mv duqv nyei, ninh mbuo douc liuz sai naaic duqv. Yie gorngv meih tengx deix dien gaax. Naaic se gorngv ninh yietv douc liuz sai, liuz zungv hnoi ninh maaih duqv fu'jueiv daaih nor, ninh oix longc lorngh mbuox nor, yie mbuo doix zuqc hnangv yie mbuo maaih ndongc baeng horc hnyangx, yie mbuo gorngv oix zuqc mingh tim nzaangc, dongh wuov dauh su'biuv sai wuov oix zuqc fiev zeiv yie mbuo nyei sou daaih heuc mingh tim nzaangc, mingh wuov mbeu yienx bun, ninh cingx daaih duqv lorngh mbuox duqv nyei. Naaiv ninh zoux caeqv yinh la'haaix nor, ninh mv haih duqv jaa, oix zuqc mingh doix zuqc ndongc baeng horc hnyangx yiem meih mbuo nyei zouv zaangc wuov nor, dongh wuov zoux domh sai wuov dauh zuqc fiev zeiv sou daaih sien daaih zuqc, oix zuqc mingh mbeu yienx bun jienv ninh maaih auv, ninh auv duqv nyaangh mbuox, ninh yaac duqv lorngh mbuox, ninh maaih fu'jueiv mi'aqv. Naaiv yie mbuo gorngv heuc tim nzaangc. Gorngv ninh maaih fu'jueiv ni, gorngv ninh maaih dorn ni, daaih mv haih duqv fai? Ninh maaih auv mi'aqv haac. Maaih auv nyei, daaih maaih fu'jueiv, maaih dorn. Zuqc ninh maaih auv mi'aqv nor, oix zuqc duqv niaa, oix zuqc duqv lorngh mbuox niaa. Ninh maaih auv, douc liuz sai aqv, maaih auv liuz aqv, liuz zuqc dongh hnangv gorngv gorngv naaic zuqc mingh tim nzaangc nyei saah. Tim nzaangc liuz duqv lorngh aqv. Ninh maaih dorn douc sai, mv baac ninh mv baac duqv lorngh aqv saah. Duqv lorngh oix zuqc dorh ninh auv mingh tim nzaangc. Yie mbuo zuqc zoux norm, wuov yie mbuo yiem yangh jeiv yienx mbuo zoux i norm oc, ninh nyei yietc norm, ninh auv nyei yietc norm oc. Laengz zingh oc nyei. Duqv jangx mbuo gorngv daaih deix naaiv wuov, Wuonh Mengh youz meih, yie aengx tov naaic joux. Yie haiz waac dau mi'aqv, gorngv se nduov maaih mienh hnangv naaic gorngv nyei, mv baac zien jaav naaic mbuo mv haih porv duqv cuotv oc. Gorngv se ninh mbuo hnangv haaix zoux fai ninh maaih ninh leiz-nyeic yiem wuov, ninh mbuo gorngv dongh, yiem dongh sipv naaic hnangv nor, ninh mbuo mv gaengh haih porv duqv taux naaic weic zuqc naaiv yiem naaiv gu'nyuoz mv maaih naaic nyungc mienh. Mv baac se yie aengx tov daaih sin nzuonx naaic joux jaax yie mangc nduov wuov dauh Bienh Wuonh Gen nyei ga'fin mbuox wuov oc. Yie mangc liuz naaiv yie maaih joux waac naaic gaax gorngv, se gorngv nduov wuov ong-taaix daaih wuov douc naaic linh jienv daaih maaih lorngh mbuox nzengc. Liuz aeqv, taux buo doic jiex daaih naaiv ninh mbuo m'deix naaic kungx maaih faaux mbuox hnangv aqv. Ih zanc naaiv se guangc liuz mv maaih lorngh mbuox daaih buo doic aqv, mv baac se taux ninh mbuo da'feix mv doic ninh mbuo aengx jiez gorn maaih lorngh mbuox duqv nyei fai? Mingh wuov douc. Aeqv, mv baac mv haih jaa bun ndau wuov deix buo doic dongh ndau mv maaih lorngh mbuox wuov. Dongh wuov ninh nyei, hnangv ninh nyei gorx wuov deix haih jaa nyei. Se gorngv ninh lorqc wuov deix haih jaa nyei. Dongh wuov guh horn jaa-fin wuov deix mv haih jaa hnangv. Se gorngv nitv jienv ninh nyei gorx wuov deix nor, ninh douc naaic ninh oix zuqc dorh wuov deix nyiex jienv wuov deix daaih, wuov deix cingx daaih yaac oix zuqc duqv nzengc, duqv lorngh mbuox nyei. Oix zuqc duqv, oix zuqc jaa bun ninh ganh nyei die ndaangc nor maah. Ninh die ninh gorx m'deix oix zuqc duqv. Liuz aqv, ninh youz wuov deix mv duqv. Ninh youz deix, se gorngv yie mbuo maaih auv maaih fu'jueiv liuz, yie caux jienv zoux duqv nyei. Hnangv gorngv youz wuov deix mv maaih jaa mv maaih auv nor, duqv faaux mbuox hnangv oc. Laengz zingh. Mbuo ih muonz yietc zungv daaih naaiv duqv hoqc hiuv camv gorx oc, taux mv deix jauv-louc. Fingx Youz aengx maaih haaix nyungc jaa nyei fai? Ndau wuov Wuonh Zou Gorx aengx maaih haaix nyungc jaa nyei fai oc? Wuonh Zou Fin-Saeng aengx maaih haaix nyungc jaa nyei fai oc? Yie mv maaih haaix nyungc oc. Ih zanc norm ziangh hoc aqv, liuz mbuo youc longc ziangh hoc daaih lauh gorngv mbuo mv maaih haaix nyungc nor se gaax, daaih youz meih aengx maaih haaix nyungc jaa deix fai? Hnangv haaix nor benx duqv mbuo longc ziangh hoc daaih ndaauv dauh baav youc kungx maaih dingc gong maaih haaix nor fai? Hnangv gorngv maaih haaix nyungc jaa nor, yie mangc daaih ninh muonz mbuo nzengc njiec mbuo naaiv, mv baac yie tov gorngv i joux ndau wuov liouh nqaang nyei waac bun mbuo yietc zungv zuangx mienh daaih gorngv mbuo weic haaix diuc CMG fai ceix Iu-Mienh waac gorn daaih zoux mv deix ndau wuov jauv-louc. Lungh mbaang ndau mbienv mv daan ndapv norm norqc meix, mbuo lomh nzoih daaih zoux taux mv deix kuv jauv-louc, zien-zien mv taux mbuo zoux lorqc. Ninh benx zuangx Iu-Mienh nyei gong, zuangx mienh nyei sic. Hnangv haaix yaac se zeiz, mv baac hnangv mbuo ganh Iu-Mienh mv zoux, corc aengx maaih haaix dauh haaix nyungc mienh daaih tengx mbuo zoux. Tov gorngv liouh njiec naaiv bun zien hnamv nyei muoz-doic seix dorh mingh hnamv, dorh mingh corngx mangc gaax. Yietc zungv duqv gorngv jiex daaih nyei muoz-doic mbuo muangx liuz, maaih haaix nyungc gorngv dorngc, gorngv mv zuqc fai ca'bouc ziqc zuiz zuqc mbuo, tov yietc zungv tengx zorc tengx ceix, aengx caux cau siouv nziu weic. Tov laengz zingh. Zungv laengz zingh oc. Yie aengx yaac gorngv joux setv mueiz waac. Loz-hnoi mienh nyei waac gorngv, zienh jiem yaac mv nziex louh douz buov. Gorngv mbuo gorngv zien nyei waac naaic, mingh taux haaix ndau yaac ความจริง ninh maiv daaih, ความโกหก ninh สาบสูญ. Laengz zingh ih muonz mbuo yietc zungv duqv buangh doic naaiv oc. Laengz zingh dauh yietc zungv maaih fing maaih sopv oc, yietc zungv maaih good luck oc, yietc zungv maaih โชคดี oc. Laengz zingh, laengz zingh yietc zungv mienh muoz daaih muangx oc. Laengz zingh mbuo guangc jienv ziangh hoc. Tov laengz zingh oc. Yie tov gorngv joux oc, wuov tov laengz zingh yietc zungv domh fin-saeng mbuo caux domh gorx mbuo, domh dorc mbuo oc, aengx caux wuov yietc zungv sai ong mbuo la'haaix yietc zungv. Yie Bienh Wuonh Mengh oc, wuov ceix Iu-Mienh waac gorn nyei กรรมการ bieiv, mv baac se zien-zien yie benx fiuv faix jiex wuov dauh oc, dongh ndau hiuv zoqc jiex wuov dauh. Gorngv zanc naaiv se yie mbuo naaiv dongh ndau laaix mv hiuv cingx gapv doic daaih zoux CMG, cingx cuotv daaih tov mienh camv tengx nziex weih njaaux deix taux mbuo mienh nyei jauv-louc oc. Hnangv naaic naaiv ih hnoi yie mbuo buatc hnangv naaiv maaih mienh muoz daaih camv nyei se yaac bangc naaiv nduov wuov fin-douc fienx hnangv mbuo daaih duqv buangh doic, mv baac tov maaih qangx nor mbuo aengx lorz qangx daaih wuic buangh zueiz jienv nziaauc gorngv waac. Maaih qangx nor mbuo liepc norm domh wuic daaih bun mbuo yietc zungv dungh ndiev Iu-Mienh dongh ndau haih gorngv mienh waac mv deix muoz-doic oc. Mv gunv se buoqc zaangc haaix nyungc jauv, mv gunv se yiem haaix nyungc lungh ndiev, mv baac se haih maaih qangx daaih buangh doic, fai mbuo mingh haaix buangh doic yaac naaic lorz deix muoz-doic oc. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev mangc daaih, mbuo nyei mienh waac gunv zoux gunv zipc gunv zoqc jienv njiec nzengc aqv. Yie daaih taux naaiv kang laangz, mborqc sic liemh laangz, mv baac ninh mbuo mv kang laangz se yiem lomc ndo nyei dorngx, ninh mbuo nyei fu'jueiv la'haaix naaic mv gorngv mienh waac aqv, gorngv Janx-Taiv waac nzengc aqv. Yie mangc daaih nzauh nyei, yie mangc daaih mbuo nyei mienh waac mv lauh haih zutc naaic se laaix mbuo haih mv baan siev mv duqv qaqv njaaux mbuo nyei ganh nyei fu'jueiv bun oc. Hnangv naaic yie aengx laengz zingh yaac zeiz yaac aengx gorngv waac kuonx zuqc deix yietc zungv tengx jienv longc mienh waac, gorngv mienh waac, longc mienh nzaangc fiev mienh jauv-louc oc. Bun yie mbuo nqa'haav lunx mv baan aengx maaih dorngx lorz, maaih dorngx naaic, maaih dorngx hiuv, maaih dorngx buatc. Tov laengz zingh, tov maiv nyungc dapc ziec, tov longc joux waac gorngv gengh laengz zingh bun nor yietc zungv oc.